Khang Bible khang thu veu hite sopite ho. Adam khang BC 4004 tina ahi. Exodus bung 34 chang 7, mipate themmona, achate atute khang thum khang li geiya phuljing thei. Noah khang BC 3003 tina. First Peter bung 3 chang 20 apat 21 ven hetan ati. David khang BC 1000 le Solomon khang BC 1000 agomin 2000 ahin, hichu leng khang ahin. Leng khang ahi. Hichu Jesu lenga ahung ding chu vetsahna ahitai. Luke bung 1 chang 33. Ama Jacob sonho chunga leng changa atonsot tonsot geiya vaipo ding agamin, itihchan hijongle kichai tih ni anei lou ding ahi ati. AD 1000 Christa khang lungsetna khang le David khang BC 1000 le Solomon khang BC 1000 chu khang thum ahin, hichu Noah khang BC 3000 chu ahitai. Tua chuche lima kibol baptize channa hi Noah kong khela kibol ahitai. Bible ven First Peter bung 3 chang 20 apat 21 ven hechin tan ati. Chule BC 4000 chu khang li tina ahi. Hiche phat laiya hi kei pao kimang hen atiuva, pao jeh a ana boi u ahiuve. Kamkei le kelngoi gehkhom ding atina hi Isaiah bung 11 chang 6 ven. Kamkei hi Gentile te aseina ahin, kelngoi nou hi Juda te aseina ahi. Ahung lenkhom diu hi aseina ahitai. Galatia bung 3 chang 27 apat 29 ven hetan ati. Number bung 15 chang 15, Rome bung 15 chang 1 apat 14 ven. Ephesi bung 2 chang 11 apat 22. Keiahsi le kelngoi te hung kolkhom ding atina hi, keiahsi hi Juda te aseina ahin, kelngoi nou hi Gentile te aseina ahi. Juda te le Gentile te ahung lenkhom diu chu aseina ahitai. Bongnou le sakei hung kolkhom ding atina hi, bongnou hi Sadukai ho aseina ahin, sakei hi Pharisai ho aseina ahi. Sakei le bongnou hi, bongnou chu chapang khat in akaikhom ding atina hi, chapang hi Paul aseina ahi. Hichu solchah ho lah a alhumpen ahi. First Corinth bung 15 chang 9 ven. Savom hi Gentile te aseina ahi, Isaiah bung 11 chang 7 ven. Sakei in jong bongchal banga changpol ahin neh ding atina hi, Pharisai hon jong lhagao thu aneh diu aseina ahi. Changpol hi Kipana Thupha Bible aseina ahi. Naosen noi chetpet in gul siku sung aso ding atina hi, gulgui a pengdoh mihem gul sisun ijeh uva anel noi uva gul siku aume ati. Isaiah bung 14 chang 29. Matthew bung 23 chang 33. Rome bung 3 chang 13 ven. Pathen in hetjing theina eipeh cheh tauhen. Amen.